Сааһырдым диэн олорон хаалбакка, олоххо көхтөөх буолуу, уһун үйэлэнии, чэгиэн буолуу төрдө диэн мээнэҕэ эппэттэр. Өрөспүүбүлүкэҕэ араас хайысхалаах уопсастыбаннай түмсүүлэр элбэхтэр. Олор истэригэр Саха Өрөспүүбүлүкэтин педагогическай үлэ бэтэрээннэрин сэбиэтэ киэҥ ис хоһоонноох, элбэх өрүттээх үлэни ыытар. Кинилэр Сэбиэскэй бириэмэҕэ оройуоннааҕы үөрэх салаатын салайбыт, методическай үлэни тэрийбит дьон буолаллар. Ол курдук үөрэҕирии бэтэрээннэрин сэбиэтин кыттыылаахтара өрөспүүбүлүкэҕэ үөрэҕирии сайдыытыгар дьоһун суолларын-иистэрин хаалларбыт, Өр сылларга айымньылаахтык, таһаарыылаахтык үлэлээбит-хамнаабыт салайааччы педагогтар буолаллар. Эбиэт 2010 сыллаахха тохсунньу 12 кэнигэр оччотооҕу үөрэх министрэ Феодосия Васильевна Габышева көҕүлээһининэн тэриллибитэ биллэр. Кинилэр өрөспүүбүлүкэтээҕи бэтэрээннэр сүрүн сэбиэттэрин коллективнай чилиэн быһыытынан уопсай ыытыллар үлэҕэ активнай кыттыыны ылаллар. Ону сэргэ үөрэҕирии тэрилтэлэрин салайааччыларыгар, эдэрдэргэ настаабынньык быһыытынан эмиэ биллэллэр. Эбиэт үлэтин биир сүрүн хайысхата эдэр учууталлары уонна оҕолору кытта көрсүһүүлэргэ педагогическай идэ улахан иитэр-үөрэтэр суолтатын, учуутал идэтэ кинилэргэ дьол буоларын кэпсииллэр, патриоттуу тыыҥҥа иитиигэ кытталлар. Сыыппараҕа сигэнэрэбит буоллахха, Саха сиригэр 192 педагогическай династия, РСФСР норуотун учуутала Михаил Андреевич Алексеев аатынан художественнай бириэмийэ 33 лауреата, 5 Саха Өрөспүүбүлүкэтин норуотун учуутала, биир Россия норуотун учуутала бааллар. Махтал иһиэхэ ытык-мааны көлүөнэҕэ Саха Өрөспүүбүлүкэтин педагогическай үлэ бэтэрээннэрин сэбиэтэ диэн этиигэ күндү көрөөччүлэрбит биһи бүгүҥҥү биэриибитин туһаайабыт уонна быһа бииргэ олох үһүгэр биэрии үлэтин саҕалаан ыдар. Онон сэргээн көрүҥ диэн букваргытын ыҥырабыт. Түөрт 2 38 97, 8 9 14 279 22 62 диэн быһа эфиргэ үлэлиир түлүпүөннэр нүмердэрэ. Онон бүгүҥҥү тиэбэҕэ күндү көрөөччүлэрбит эһиги этиилээх ханаалаах, баҕа санаалаах буолларгыт, бука диэн көх-нэм булаҥҥыт, чаас устата ыытыллар эпиирбитигэр сэрийэн кэлэҥҥит биллэрэриҥ, суруйарыҥ, эрийэриҥ диэн ыҥырабыт. Сэбиэт үлэтин сүрүн хайысхатыгар туох киирэрий, сэбиэт төһө улууһу хабан үлэлиирий, бу манна отунтан да атын ыйытыыларга биһиэхэ бүгүҥҥү ыҥырыылаах ыалдьыттарбыт хоруйдары биэриэхтэр. Онон сэргээн көрүҥ, 15 сыл устата сэбиэт ыыппыт үлэтин туһунан бүгүҥҥү биэриигэ биһиги кэпсэтиэхпит, сырдатыахпыт, билиһиннэриэхпит. Бүгүн биһиэхэ студияҕа кимнээх кэлэн олороллоруй, биир-биир тохтоон кинилэри билиһиннэртиибит. Варвара Сергеевна Иванова-Зверева, Өрөспүүбүлүкэтээҕи учуутал идэтин үрдэтэр институт 1969-92 сылга начальник кылаас уонна халайар кадрдары кытта үлэлиир кабинет сэбиэдиссэйэ, 1900 92 тоҕуһунаҕас сылга Дьокуускай куорат үөрэҕин салаатын сэбиэдиссэйин солбуйааччыта, эбиэт бэрэссэдээтэлэ, Саха СССР үтүөлээх учуутала, РССР үөрэҕириитин туйгуна, РСФСР норуотун үөрэҕириитин туйгуна, учууталлар учууталлара, Сунтаар улууһун бочуоттаах олохтооҕо Варвара Сергеевна Үтүөгээн. Үтүөкэ. Лидия Николаевна Степанова Өймөкөөн улууһун үөрэҕириитин филиалын уонна методическай үлэ 19 сыл халайбыт сэбиэдиссэй, методист-инспектор, РСФСР норуотун үөрэҕириитин туйгуна, Саха Өрөспүүбүлүкэтин бочуоттаах бэтэрээнэ, Саха сирин методиһа. Любовь Тимофеевна Егорова Чурапчы улууһун үөрэҕириитин салаатын уонна методическай үлэтин 17 сыл халайбыт сэбиэдиссэйэ Дмитрий Петрович Коркин аатынан оҕо спортивнай оскуолатын завуһа, Чурапчытааҕы физкультура уонна спорт институтун проректора, Бочуот знага уордьан кавалера, Российскай Федерация үтүөлээх учуутала, РСФСР норуотун үөрэҕириитин туйгуна, Чурапчы улууһун бочуоттаах олохтооҕо. Дьэ, алгыбарын иһиэххэйиҥ Раиса Николаевна Вензель Муома улууһун үөрэҕириитин салаатыгар 19 сыл методическай үлэни халайбыт сэбиэдиссэй, РСФСР норуотун үөрэҕириитин туйгуна, Саха Өрөспүүбүлүкэтин үөрэҕириитин бочуоттаах бэтэрээнэ. Екатерина Петровна Слепцова Орто Халыма методическай киинин салайбыта, оскуола дириэктэрэ, Саха Өрөспүүбүлүкэтин үөрэҕириитин үтүөлээх үлэһитэ, РСФСР норуотун үөрэҕириитин туйгуна, Орто Халыма улууһун бочуоттаах олохтооҕо. Антонина Егоровна Семенова Сунтаар улууһун үөрэҕириитин салаатын методическай киинин сэбиэдиссэйэ, сүрбэттэн тахса сыл үөрэҕириигэ аналлаах эрэл биэрии ааптара уонна ыытааччыта, РСФСР уопсай үөрэхтээһинин бочуоттаах үлэһитэ, Саха Республикатын гражданскай килбиэн бэлиэ хаһаайына, Саха сирин методиһа. Дьэ, бу курдук күндү көрөөччүлэрбит бүгүн биһиэхэ ааттаах үчүгэй учууталлар, бука учууталлар учууталлара, онон биһи бүгүн бу 15 сыл ыытыллыбыт үлэ туһунан кэпсии билиһиннэрэ быһа эфиргэ таххан үлэбитин саҕалаан эрэбит. Ото ти кииригэ күндү ыалдьыттарым этэн аастым, биллэн турартан бу эдэр учууталлар кытта көрсүһүү, кинилэр кытта бу уопут атастаһыыта, эһиги биир эмиэ үлэҕит хайысхата. Бытты. Дьэ онон туох диэнтэн саҕалыахха? Хас биирдии бэйэҕит хоруйдааҥ, эһиги санааҕытыгар билиҥҥи кэм учуутала кини хайдах буолуохтааҕый? Онон биир-биир санаа үллэстиэххэ. Пожалуйста. Билиҥҥи учуутал мин санаабар оттон уруккутун урут даҕаны инник ирдэбил турар этэ. Бары өттүнэн сайдыылаах буолуохтаах дии саныыбын. Билиҥҥи учуутал тутта-хапта сылдьыыта эмиэ бириэмэҕэ сөп түбэһэр буолуохтаах. Оҕолору кытта сыһыаҥҥа, төрөппүттэри кытта үлэҕэ уонна уопсай көлүөнэлэри арааран үлэлииргэ. Дьэ, Варвара Сергеевна? Мин толкуйдаһаммынан билиҥҥи учуутал сиэр-майгы өттүнэн үрдүк таһымнаах, элбэх интеллектуальнай билиилээх уонна ити саҥа технологияны улаханнык баһылаабыт буолуохтаах. Урутуруккаттан билигин даҕаны учууталы кини ис хоһооно быһаарар. Оттон бэйэтин ол ис хоһоонугар барыта киирэр. Кини интеллектуальнай баайа, духовнаһа, ол онтугатын кини уруокка хайдах оҕолорго тиэрдэрэ, ол форма, методика, форма. Ис хоһоонун ол методиканан киллэрэн биэрэр ол. Любовь Тимофеевнаны. Тымыһаныахпар эмиэ ти коллегаларым эппиттэрэ сөбүлэһэбин. Конечно, билиҥҥи даҕаны урукку да учууталга уопсай ирдэбил кини билиилээх буолуохтаах, ол билиитин оҕолорго дьаха үчүгэйдик тиэрдиэхтээх. Уонна билэн туран барытынан барытынан сайдыылаах буолуохтаах диэн мин. Эдэр учууталлар билигин туох төһүрдээх наһаа үчүгэйдэр. Учитель года диэн конкурстары көрдөххүнэ просто киһи отой үөрэ көрөр. Аны биһиэхэ бу совет ветеранов диэммитти биһиги бүгүн кэлэн олорооччулар. Олор көрсөбүт ээ. Оскуолаҕа иҥин сылдьабыт, эдэрдэри кытта көрсөбүт. Просто наһаа үөрэбит уонна ол эдэрдэр буоллаҕына мин хаамай баҕарарым диэн кинилэргэ ити дьонум эппиттэрин курдук гынан баран бу урукку историяны үөрэҕирии историятын ол биһиги биэппит популяризациялыы сатыыр ол иһин ол ону кинилэр үөрэтиэхтэрин баҕарабыт хаҕалаан эрэллэр. Вот эти эдэр учууталлары кытта көрсөр төһө түмүктээх буолар эбитий? Диннер оттон эмиэ бу көрө ханаалаах буолуохтааххыт. Вот кинилэри кытта көрсөн, билиилэрин, таһымнарын, дьол туһунан баһаалыста Варвара Сергеевна. Сэбиэтим туһунан кэпсиир буолла. Эдэр учууталлары кытта көрсөр Аа, эдэр учуутал биһиги буоллаҕына дьэ маннык мин этэрдээҕим диэн бу куорат оскуолаларыгар элбэх оскуолалары кытары сибээстээхпит биһиги. Ол курдук иккис оскуола легендарная вторая школа. Бэһис оскуола Кирвашапкина аатынан бэһис оскуолаҕа сылдьабыт, ыалдьыттыыбыт мэлдьи. Ону туран, онтон туран 10 ахсыс оскуола баар ити геолог бөһүөлэгэр онно сылдьабыт. Хүрбэ төрдүс оскуола ити авиапорт диэккэ эмиэ сылдьабыт. Аны туран биһиги биир чилиэммит 34-үс оскуолаҕа түмэли халайа сылдьар даже Седалищева Зинаида Ивановна диэн. Уонна 39-ус оскуола ити хабыс саҥа Прометей микрорайоҥҥа аһыллыбыт туох да сүрдээх современнай саҥалыы тутуллубут оскуола. Ол онно уже биһиги иккитэ сырыттыбыт аһыллыаҕыттан былырыҥҥыттан. Вот. Ол курдук оҕолору кытары көрсүһэбит, эдэр учууталлары кытары көрсүһэбит. Ол көрсүһүүгэ биһиги мэлдьи педагогическай бэйэбит туохпутун профессиябытын пропагандалыыбыт. Ити учуутал үлэтэ туох ыараханнааҕын эмиэ онно тохтуубут. Туох интэриэһинэйдээҕин, туох инникилээҕин, оҕолорго тугу биэрэрин, бу учуутал диэн суолтатын ону биһиги быһаарабыт кинилэргэ уонна инники суолларыгар хайабыт биһиги инники үлэлэригэр көмө курдук ыйыы курдук уонна туох арыалдьыт буоллун диэн суолларын солуубут диэхпин баҕарабын уонна баарын эппитим курдук сиэр-майгы өттүнэн кинилэр туох өйдөбүллэрэ ис дууһалара эмиэ ыраас буолуоҕун биһиги баҕарабыт. Ну, конечно, билии туһунан биһиги эппэппит. Билиилээхтэр билигин оҕолор туох да наһаа сайдыы, интернет бөҕө, туох барыта онно интернеккэ сытар, тугу барытын онтон булан оҕо билиҥҥи үйэҕэ учууталлар ордук билиилээхтэр сорохтор диэммин мин өссө оннук туохха кэлэ сылдьабын. Уопсайынан оҕолор ити Антонина Егоровна эппитин курдук аһара интэриэһинэйдэр уонна үчүгэйдэр. Учууталлар наһаа улаханнык интэриэһиргээн үлэлии сылдьаллар. Урукку сэбиэскэй бириэмэҕэ биһиги үлэлиирбитигэр бу биһиги систиэмэбит, үөрэхпит ситимэ Арассыыйаҕа инники кирбиигэ этэ. Билигин эмиэ онтугайбыт салҕанан бара турар. Биһиги онтон наһаа үөрэбит. Билиҥҥи үөрэхпит министрэ Соколова Нюрбина Афанасьевна биһиги сэбиэти хара саҕаланыаҕыттан үлэлиэҕиттэн. хараҕын далыгар илдьэ сылдьар. Инньэ гынан кэлэн биһиэхэ кыттан, выставкабытын аһан эҥиннээн. Уонна ити Ньургуна Афанасьевна мин министерствоҕа хэбиэт наадатынан элбэхтик сылдьабын. Биһи хэбиэппит министерство иһинэн аһыллыбыта. Ол иһин буолуо мин министерстволары кытары хибээс ити үөрэхпит улахан сибээһи биһиги олохтуубут, кинилэр биһигини салайаллар. Ол онно тиийдэхпинэ, Ньургуна Афанасьевна үксүн командировкаҕа дииллэр. Биһиги сэбиэскэй бириэмэҕэ командировка бөҕөҕө сылдьыбыппыт. Сылдьар этибит. Тоҕо диэтэргит, биирдии учууталга, биирдии оскуола салайааччытыгар уонна үөрэҕирии халаатын салайааччыларыгар именно точечно ханна ыарахаттар баалларый, ханна үчүгэйдэрий, ханнык опыт баарый, ол опыту түмэммит, биһиги ону тарҕатар этибит эдэр учуталларга. Аха, били улуустарга сылдьаҥҥын учуталларга биирдии учуталларынан олох точечно үлэ барар этэ буоллаҕа. Диагностика диэн баар этэ биһиэхэ методическай үлэҕэ. Ол ити эттим ди ханнык улууска ыарахан табыллыбатый, ханнык боппуруос, ханнык улууска үчүгэйдэрий, ол үчүгэй улуустарга биһи үөрэҕирии халаатын хэбэдиссэйдэрин уонна бу методистары бүтүллэни тиэйэн илдьэн ол улууска илдьэн дьэ биһиги уоппуттары көрдөртүүр этибит. Онно Мииринэй улууһугар тиийэбит, Нерюнгрига тиийэбит, Сунтаарга тиийэбит. Бу Чурапчыга Любовь Тимофеевна оччолорго үлэлии сырыттаҕына тиийбиппит, Өймөкөөҥҥө тиийэбит, Муомаҕа тиийэбит, Орто Халымаҕа тиийэбит, Абыйга тиийэбит. Оннук этэ. Ыраах-ыраах тиийэбит. Аха, араас-араас улуустарга тиийэн ити уопуту тарҕатыы быһыытынан уонна уопуту түмүү быһыытынан дьэ биһиги оннук үлэлээн кэлбиппит. Онон Ньургуна Афанасьевна мин санаабар сөптөөх хайысханы ылбыт министиэрстибэтин оннук хайысханан ыытан эрэр быһыылаах уонна саамай главное ити биһиги учууталлар идэлэрин үрдэтэр институт билигин ИРО диэн ааттанан турар. Ол институкка өр үлэлээбит буолан ити дьэ опыты билигин даҕаны билиҥҥи эдэр методистар эмиэ итинник үлэлииллэрэ буоллар диэн баҕа санаалаахпыт. Варвара Сергеевна ити этэр оруобуна сөп. Тоҕо диэтэххинэ кини бу Сунтаар улууһугар Хүүрбэттэн тахса сыл куратор этэ. Ериулар куратор диэн аныллар этэ хас биирдии улууска. Онно дьэ боруоста тиэтэрин курдук арыт хоҕотоҕун кэлэр, арыт элбэх улахан делегацияны аҕалан семинар оҥортуур, арыт туох баар боппуруоска барыта сылдьар аттестация буоллун, оскуола тутуута буоллун барытыгар. Билигин биһиги күндү көрөөччү тохтобулга барыахпыт. Тохтобул кэнниттэн дьэ бу 15 сыл устата эбиэт тугу ыытан кэлбитин иһилии билсиэхпит. Бииргэ буолуҥ. Махтал эһиэхэ ытык мааны көлүөнэҕэ Саха Өрөспүүбүлүкэтин педагогическай үлэ бэтэрээннэрин сэбиэтин ыытан кэлбит үлэтин туһунан бүгүн биһиги быһа эфиргэ олох үһүгэр кэпсэтэ олоробут доҕотторунан сэргээн көрө олоруҥ. Ыйытыылары биһиги бука диэн үһүс, төрдүс түһүмэхтэртэн ылан саҕалыахпыт. Маныаха оттон эһиги суругунан ыйытыыларгытын туһаайаҥҥыт суруйа олоруоххутун сөп диэн ыҥырабын. Дьэ, оттон дьэ тохтолго барыах иннигэр эттибит бу педагогическай сэбиэт бэтэрээннэрэ эдэр учууталлары кытта көрсөллөр, санаа атастаһаллар, үлэ уопутун атастаһаллар. Маныаха оттон бу төһө түмүктээҕий, тугу көрөллөрүй-истэллэрий, ордук тугу бэлиэтииллэрий диэн бу ыйытыы биэрбитим. Онон маныаха эмиэ бу кыбары санаа үллэстиэххэйин диэн ыҥырабын. Лидия Николаевна, баҕаста. Аныгы учууталга биир өттүнэн чэпчэки. Ити этиллибитин курдук киниэхэ интернет көмө куйаара. Биир өттүнэн оҕолоруҥ онон эмиэ туһанан олороллор. Онон холобура бүгүҥҥү теманы кинилэр биһэҕэ ордук киитэрэйдэрэ ааҕан кэлэн баран учууталы дьэ били тутан ылыахтарын эмиэ сөп. Оннук. Ол гынан баран ити бу биһиги оттон олох үөһүгэр сылдьар дьоммут бу сэбиэттээх буоламмыт урукку үлэбитигэр биһи бу Дьокуускайга кэлэн баран холобура оттон дьиэбитигэр бүгэн олоруо этибит эбэтэр бэйэбит туох эрэ кыра үлэбитинэн дьарыктаныа этибит ону бу биһи сэбиэттээх буоламмыт билигин Бу бэйэбит үйэбит тухары үлэлээбит эйгэбитигэр сылдьар буолан, ол эдэр учууталлары кытары элбэхтик көрсөбүт. Ол иһин кинилэр санааларын, оноолорун истэбит, кинилэргэ кэпсиибит. Мин маннык этиэхпин баҕарабын. Исаак Ньютон биирдэ маннык этэн турар. Бэл кини. Мин олохпор тугу эмит кыратык хитиспит буоллахпына, мин гиганнар санныларыгар турбут буолан хитиспитим диэн. Ити бу Антонина Егоровна билигин эппитигэр ити ровно сөп түбэһэр. Онон эдэр учууталлар холобура бу оҕолоругар кэлэн хэп урукку өттүгэр маннык этэ, сэбиэскэй кэмҥэ оҕолор маннык үөрэммиттэрэ, маннык учууталлар үлэлээбиттэрэ, маннык улуу педагогтар саха сиригэр эмиэ баар этилэр диэн кэпсээтэхтэринэ, кинилэр ол оҕолор ону мэнээх интернеттэн булан аахпаттар да хайаабаттар. Онон ити биир өттүнэн онно учууталыҥ онно хайдар. Кини ким көхсүгэр турарый? Ону өйдүүр. Учууталыҥ иһин. Онон холобура биһи сэбиэппит биир улахан миссията. Ким көхсүгэр иһи тураҥҥыт бу билигин сылдьаҕытый, хантан туох силискит мутуккут кэлбитэй диэн үөрэтии. Дьолу сүдүк бэлиэтээтиҥ дии. Дьэ, Екатерина Петровна. Биһиги эдэр учууталларга кыдьык болҕомто уурабыт, ханна да сырыттарбыт. Ити баарын эппиппит курдук, аан маҥнай поддержка встречают диэбит курдук, ди таҥаһыттан, сабыттан, тылыттан, өһүттэн. Онно билигин этиллибитин курдук, уруккуну билэр үчүгэй. Ол гынан баран эдэр учууталлар аны өссө бэйэлэриттэн эдэр көлүөнэни инникигэ ыытыахтаахтар. Ол аата кинилэр Инникини арыый да оҕолордооҕор өтө көрөр, уже быһаарар, туох буолуохтааҕын билэр дьон буолуохтаахтар. Ол иһин билиҥҥи учууталга, конечно, барыта сайдыылаах үйэҕэ арыый да биһигиннээҕэр өссө ыарахан курдук. Ыарахан курдук. Ону кинилэр ааҕар билиилэрэ, ити опыттара ол көмөлөһөр. Онон кинилэр ити уонна оскуолаҕа мээлэдэр оҕолор кэлбэттэр. Билиҥҥин наһаа ыарахан. Ол иһин буоллаҕына кырдьыгынан буотун бэйэлэрин призваниелара бэйэлэрэ баҕар бу быдьыҥнах учууталбын бу эдэр көлүөнэни үөрэтиэм, таптыам, инникигэ ыытыам диэбиттэрэ оҕолор бу педучилищеҕа туохха колледжка үөрэнэннэр институт, университет бүтэрэн кэлэллэр. Ол иһин кинилэргэ билигин оскуолаларга эдэр үөрэн үлэлии сылдьар көлүөн учууталларыгар уже оскуолаҕа сылдьар буоллахтарына мин уже испэр саныыбын. Кырдьык, сөпкө кэлбит, сөпкө быһаарыммыт. Лоп үлэлиэ диэн. Киһи күһүн, киһи күһүнүн учуутал булбат. Күһүнэн учуутал буолбат. Туора Аллах булар буллабыт. Өссө оннук. Мин буола эдэр учууталларга улахан көмө уонна болҕомто наада дии саныыбын. Тоҕо диэтэргин бу билигин ити учууталлары ыытааһын иһин проблемалаах уонна учууталлар тиийбэт буоллулар. Биһиги кэмҥэ эмиэ итинник проблема баар буола сылдьыбыта. Мин буоллаҕына хоту үлэлээтэҕим дии. Мин үлэлии тиийэрбэр икки икки начальнай школа баар этэ, малокомплектнай. Ол аата балтараа эрэ штаттаах оскуолалар. Уонна үс ситэтэ суох орто уонна биир эрэ орто оскуолалаах этибит. Мин барарым хаҕана уже ити оскуолалар бары орто оскуолалар буолбуттара. Ол аата ити балтараа штаттаах оскуолаҕа уоһэтте 16 учуутал кэлэн, хаҥа учуутал кэлэн үлэлиир буоллаҕа дии. Ол иһин балана ити эдэр учууталлар условияларын оҥорооһун, эдэр учууталларга болҕомто, кинилэр бу уопуттаах учуутал буола үүнэллэригэр уонна олохсуйалларыгар улахан үлэ наада. Итинник үлэни билигин эмиэ үлэлиэхтэрин наада. Билигин олох ити тыа сиригэр кадрдар барыылара проблемалаах буолан олорор. Хата мин саныахпар эмиэ сөбүлэһэбин Раиса Николаевнаҕа. Туохха институкка үлэлии дьон биһи эдэр это бэйэбит студеннарбытыгар кулууп ыытар этим мин бэйэм лично педагогиканы үөрэтэ сылдьар буол туох диэн педагогос диэн Ол сылдьаммыт дьэ опыттаах учууталларга дьон көрдөрөн, ол кинилэр опыттарын үлэһиннэрэн, анараа учууталлар наһаа үчүгэй үлэлэрин-хамнастарын барытын кэпсээн, оҕолор эдьэхэй ону сөбүлүүллэр уонна ылыналлар уонна оттон үөрэхтэрин бүтэрэн тахсаллар уже бэлэмнээх курдук буолаллар. Ол иһин те болҕомто наада диэҥҥэ мөһөбүлэһэбин. Куорат школаларын учууталларыгар буоллаҕына эдэр учууталларга көрдөххө сылдьан да куруук көрөбүт. Ону бэйэтэ опыттаах буоламмыт ким туохха ыарахаттарын иһин сразу өтө көрөр диэбиккэ көрөр буоллахпыт дии. Ону мин сиэним ити ЕГНГ-ны бүтэрбитэ. Ол көрө дьоммун даатын школалары кытта тэҥнэн көрөбүн ону ЕГНГ учууталлара, эдэр учууталлара ачахха үчүгэй сыһыаннаахтар оҕолорго. Аҥардас билии, аҥардас сайдыы эрэ буолбатах учууталга оҕону таптыахха наада. Самое главное оҕону таптыахха наада. Үөрэтэр оҕоҕун таптаан кини араас туохтардаах проблемалардаах ону учуоттаан. Да, ону оҕону дьахха өйдүүр, билиҥҥи оҕону дьахха сайдыылаах. Ону мин педагог буоламмын сиэммиттэн куруук ыйыталаһабын. Ону дьахха довольна дьоһороҕо наһаа дьоллоох оҕо кэлээччи. Наһаа үчүгдүк учууталлара дьахха өйдөөннөр наһаа үчүгдүк сыһыаннаһаллар. Ол иһин самое главное требование мин өссө билиэттэн, конечно, надо сайдыы наада, барытынан барытынан дальше үөрэниэххин наада, ол гынан баран оҕону таптыахха наада. Самое главное. Өссө онтон ураты. Холобура, учуутал билиилээх, хайдыылаах уруогар бэлэмнэнэн кэлэр. Ол ити кини оҕону таптыыра ирдэнэр. Да. Олох ити туох база. База. Оҕону таптыахтаах. Ити Екатерина Петровна эппитин курдук призваниеҕа бастатан туран оҕоҕо таптал. Компанияна ити оҕоҕо таптал. Оттон биир саамай сүрүнэ учуутал үлэһит буолуохтаах. Уруогар курутун бэлэмнээх, олох уруогун былаана биир да мүнүүтэҕэ туох да атына суох күрүс курдук баран иһэр буоллаҕына, ханнык баҕар оҕо Үлэни убаастыыр. Хайдах да ааттаах мэник, хайдах да ааттаах үөрэҕэр мөлтөх оҕо учуутал хасса оһуочуйдук үлэлии турар буоллаҕына, дисциплина да баар буолар, оҕону оҕо убаастыыр даҕаны, былыр даҕаны, билигин даҕаны. Дьэ, ол үчүгэй. Хөп онуттан Варвара Сергеевна, эбиэт үлэтин хайысхатын сиһилии тохтооҥҥун кэпсиириҥ сырдатарыҥ буоллар, ити оттон эдэр учууталлары кытта көрсөр биир сүрүн хайысхаҕа тиэтим. Маныаха оттон дьэ атыттаргар тохтуур буоллахха өссө туох киирэрий? Ото биһиги бэппит билигин хаамай интэриэһинэй кэрдиис кэмҥэ олоробут биһиги. Аҕам сааспытыгар кэлэммит Биир идэлээхтэр мунньустан, бары уруккуттан сэбиэскэй бириэмэттэн бэйэ-бэйэбитин билсэн, үлэбитин-хамнаспытын бары бииргэ үлэлээн кэлбит дьоннор. Онон үлэбит чэпчэки. Бу чилиэттэрим туох бастаан биһиги тэриллэрбитигэр биэһэнчэ этибит. Биэһэнчэ киһи барыта халайааччылар. Улуус үөрэҕириитин халайбыттара, методистар олороллор, общественнай методистар уонна инспектордар бааллар уонна бу кэнники сылларга били сорох кырдьаҕастарбыт олохтон барыталаабыттар онон биһиэхэ туох обновление омоложение диэн эдэрситии курдук үлэ бара турар ол онно хаҥа дьоннор ылаттааммыт дьэ сэбиэппитин сэргэхситэн үлэлэтэ турабыт мин туох диэммин саҕалыахпын баҕарабын ити туох биһигини мэлдьи даҕаны үйэбит тухары министерство халайан үлэлэппитэ буоллаҕа дии хас биирдии педагогы методиһы институт ити эрдэҕиттэн биһиги үлэлиирбитигэр онно Шарин Николай Иванович диэн Орто Халыматтан төрүттээх 18 сыл быһа министрдээбит киһи үлэлээбитэ туох министерствобитигэр онон дьэ улахан халайааччы биһиги дьэ киниттэн саллан олох торуллан чугаһаабат да курдук балаһыанньа этэ курдук оччолорго уважениеттан диэн ол убаастабылтан ытыктабылтан оннук буолар онтон кэлин биһиги саамай ыһыллыы-тоҕуллуу бириэмэтэ кэллэ икки үйэлэр кирбиилэригэр дьэ туох өй-санаа уларыйыыта бөҕө, сиэр-майгы уларыйыыта бөҕө, учууталлар пачканнан олох коллективно даже хорохтор хорох сирдэргэ били атыылыы эргиэннии бараллар челночный бизнес диэн термин үөскээбитэ онно барбыт учууталлар ото билиҥҥэ диэри хорохтор онно сылдьаллар ото үгүс учуутал конечно бэйэтин професс талбыт профессиятыгар бэриниилээх учуутал күн бүгүнүөр диэри таһаарыылаахтык үлэлии сылдьар Владимир Дмитриевич кэнниттэн дьэ биһиэхэ министринэн өр сылларга аҕыс тоҕус ыһылга үлэлээбитэ ким Евгения Саввина Михайлова ол быыһыгар ити барыларын ааттаабаппын мин Евгения Саввина Михайлова улахан туоҕу кылааты киллэрбит үөрэҕирии да систиэмэтигэр уонна республика үрдүнэн кини халайааччы быһыытынан вице-президент бырабыыталыстыба председателин холбуйааччытын да быһыытынан уонна Горонуоҕа хэбэдиссэйдиһи дьон онно миигин ыҥыран ылан институттан бэйэтин холбуйааччытын үллэппитэ онон мин кинини эдэр эрдэҕиттэн билэбин 79 сыллаахха аан бастакы кадры бэлэмниир резервэ курсун били ыыппытым мин ити институкка үлэлии сылдьан ол онно биэһэн эдэр учууталлар тиийэн кэллилэр араас улуустартан хаамай талыллыбыт эдэрдэр диэн ону райкомнар партия райкомнара тэбэрдии гыналлар оройонуолар ону дьаһайаллар уонна манна ыыталлар кууруска бэлэмнии иккилии үстүү ыйдаах кууруска үөрэппиппит эдэр дьоннору онно арай Томполууһуттан Мегалдан оскуолатыттан эдэр баҕайы кыыс тиийэн кэллэ математик учуутала эбит ити Евгений Саевна оччолорго эдэр баҕайы оҕо математика дьэ кэлэн ыстарастаакка актив бөҕө просто туох занятиеларга практическай занятиеларга дьэ кини олох эппиэтэ бэлэм оннук дьэ ону мин испэр ханыыр этим дьэ бу девушка далеко пойдет диэн ханыыр ханыыр этим бэйэм испэр онтум дьэ чахчыта да оннук буолла кини просто бу саха сирин үөрэҕириитин ситимин аан дойдуга диэн улахан соҕустук этэбин. Аан дойду систиэмэтигэр холбообут улахан кини кылааттаах. Аны туран биир биһиэхэ хэбиэккэ сыһыанынан киирдэхпитинэ, кини туга улахан фундаментальный проегы толкуйдаан турар министрдии олорон Педагогическая энциклопедия диэн кинигэни оҥотторор арай кини. Онно буоллаҕына биллиилээх аһаха иһигэр улахан кылааты оҥорбут элбэх дьону ииппит. педагогтары онно киллэрэр кинигэ, өптө улахан кинигэ фундаментальнай алта туома таҕыста. Алта туом иһигэр барыта 5034 педагог киирдэ бу. Сүүрбэ икки сыллаахха ити 100 сылга наркомат министерствобыт 100 сыла туоларыгар онно то миигин 1998 сыллаахха аан бастакыттан составитель диэн хомуйан оҥорооччу уонна редактор уонна таһаарааччы киһи быһыытынан анаан үлэлэппитэ. Ити кинигэҕэ була аналогов в России нету диэн ааттанар. Тохтобул кэти салгыахпыт, бииргэ буолан күндү көрөшлэрбит, ыраатымаҥ, бэт кылгас уйукка робот эрийэрин суруйар. Махтал һиэхэ ытык-мааны көлүөнэҕэ Саха Өрөспүүбүлүкэтин педагогическай эбиэт үлэтин туһунан биһи бүгүн кэпсэтэ олоробут. Маныаха бу тохтобул кэмигэр кэлбит ыйытыыларга тохтуур буоллахха, манна бу сэбиэт хаһан тэриллибитэ диэн ыйыппыттар, хойут холбоммуттар быһыылаах. Онон маныаха этиэм, бу эбиэт 2010 сыллаахха 91 күнүгэр оччотооҕу үөрэх министрэ Федосия Васильевна Габышева көҕүлээһининэн тэриллибитэ биллэр. Онон ити ыйытааччыбыты хоруйдуубут көрөөччүлэрбитигэр дии. Дьэ, Варвара Сергеевна, тох кэпсии олорбутуҥ, маныаха тохтобул кэлэн быһа түспүтэ. Министрдэр тустарынан мин этэ олоробун, потому что кинилэр биһигини билиҥҥэ диэри салайан биһиэхэ улаханнык көмө, халайыы биһиэхэ наада. Онно ти кэнниттэн Будимир Дмитриевич биһиги бу кинигэҕэ хэпти. Биһиги бу иккис кинигэбит. Бастакы кинигэбит учитель, учуутал дьэ дьоллоох киһи диэн кинигэ тахсыбыта. Онтон бу иккис кинигэбит учитель интеллектуальный и духовный потенциал общества диэн кинигэ тахсыбыта. Дьэ, италта кинигэбититтэн биирин эрэ министерство үбүлээбитэ. Уоннааҕытын бэйэбит үбүлээ булан, онтон мантан сүүрэн-көтөн кэпсэтэн гынан таһааттарбыппыт. Ол алтыс кинигэбитин буолла Тамара Николаевна Прокопьева диэн бэйэбит коллегабыт, дьүөгэбит, сэбиэппит чилиэнэ миэхэ олох уҥа илиим этэ. Ол олохтон баран хаалбытыгар оҕолору көрдөһөннөр кинигэ оҥоттордулар алтыс кинигэни. Онно Тамара Николаевна Прокопьева кэскиллээҕи үйэлээҕи сахпыт учууталлар учууталлара диэн кинигэ оҥордубут. Ол бүтэйэ 23 сылга таһаарбыт кинигэбит. Ону оҕолору үбүлээбиттэрэ. Вот икки кинигэ үбүлэммитэ уоннааҕыта барыта бэйэбит булан-талан таһаарбыппыт. Бу кинигэҕэ буоллаҕына дьэ туох Афанасий Семенович үбүлээбитин таһынан бу туохтарга ааҕаччыларга аадырыстаан бастакы кини арыйар бу кинигэни Афанасий Семеновичка биһиги бу бүгүҥҥү күнүнэн туһунан туһанан билигин кини Ил Түмэҥ улахан дуоһунаска олорор улахан махталбытын тириэрдэбит уонна кэлэн иһэр бырааһынньыгынан барыларын министрдэрбитин барытын эҕэрдэлээн кэбиһэбит. Дьэ Будимир Дмитриевич мин ахтыбытым ди баарыын. Онно кини бу кинигэбитигэр ыстатыйа хуруйан турар. Мин көрдөһүүбүнэн дьэ Будимир Дмитриевич баһаалыста хуруйара министр быһыытынан эн бириэмэҕэр хайдах-хайдах буолбутай ону Оны кини суруйда бу. Первые шаги в демократизации образования диэн улахан ыстатыйа бу кинигэбит оннук хаҕаланар. Онон биһи эмиэ Владимир Дмитриевич кэлин кини министрдэн баран хойутун республикатааҕы бэтэрээннэр хэбиэттэрин председателэ буолбута. Ол сылдьан эмиэ биһиги кини илиитигэр киирэн хаалбыппыт. Онно көрсүһүү оҥорон эҥиннээн дьэ Владимир Дмитриевичка эмиэ улахан махталбыт сүгүрүйэбит итинник дьоннорго. Ол кэнниттэн эдэрчэ министрдэр кэлбиттэрэ. Егоров Владимир Анатольевич диэн министр ол биһигини эмиэ туохтан аһы үчүгэйдик убаасылаан, ытыктаан, туохтан туох бастакы интеллектуальные били игры диэҥҥэ Международный ылан форумҥа бу Лидия Николаевна выступление оҥорон биһиэхэ биэппититтэн. Итигирдик бары билигин буолла эмиэ депутат буолан сылдьар Владимир Анатольевич үчүгэй баайтык түөрт сыл быһа үлэлээн баран ити туох атын үлэҕэ барбыта. Вот. Онон буолла биһи билиҥҥэ диэри министерствобититтэн оло арахсыбаппыт. Реском бар, биһиэхэ идэлээх союзпут, ону кытары эмиэ хибээстээхпит Янина Станиславна Щепанская халайар. Оттон Республиканскай советка Владимир, то есть Вильям Ачирович Иванов халалтатынан эмиэ үлэлии сылдьабыт. Ол курдук дьэ биһиэхэ халайааччыларбыт элбэхтэр, биһиэхэ көмөлөһөөччүлэр. Онон биһиги ити олохтон олох хаалсыбаппыт. Оттон институппут, конечно, үлэлээбит сирбит. Онно мин сотору-сотору бара турабын. Оччо ардыгар сөбүлээбэттэр да буоллар киирэ турабын уонна туруорсабын ону маны. Ол курдук чэ эдэрдэри кытары хайдах эрэ оннук уопсай тылы буламмыт биһиги үлэли үлэбитин кэҥэтэн иһэбит. Дьон Дьэ, курдук, онон хас биирдии бу үлэлэр аспыт, үлэлии сылдьар бу үөрэх министрдэрин кытта сыһа-бэстээхтик үлэлээбиттэрин, итиэн оттон бу хас биирдии министр туох үтүө кылаатын киллэрбитин Варвара Сергеевна биһиэхэ бу история тохтоон олус үчүгэйдик сырдатта. Биһиэхэ көрөөччүбүт кыттыһар дииллэр доҕоттор. Ону студия холбуохайыҥ истиэххэйиҥ, туох араалахтарый? Алло! Алло, дорооболорун, үтүө киэһэнэн. Үтүө киэһэнэн. Бу Булуҥ улууһуттан Бурцев Баһылай Иванович диэн тиийдим. Бу көрдөхпүнэ, бу кэпсии олорор, сырдата олорор поколение, үксэ Союз поколениета олорор быһыылаах. Онон, онон мин бэйэм эмиэ Союз эрдэҕинэ үөрэнэн, олох суолугар турбут киһи буоларым быһыытынан, билиҥҥи олоҕу тэҥнээн көрөммүн этиэхпин баҕарабын, бэйэм баҕа санаабын. Бу Дьэ, туох исписэлиис тиийбэтэ, тыа сиригэр тиийбэтэ диэн, дьэ, бу сүрдээх ыарахан боппуруостар. Кыра бөһүөлэктэр эбэтэр куораттан кытыы нэһилиэктэр туора үтүрүллэр, ол аата республикабыт кытыы өттүттэн мөлтөөн иһэригэр тиэрдэр балаһыанньаҕа тиэрдэр курдук буолар. Билигин буоллаҕына эдэр ыччат эдэр ыччат холобура наһаа кэбирээтэ, Наһаа кэбирэх. Бэйэтэ үлэлиир сирин булунан, бэйэтэ сүүрэн-көтөн тэнэри тэринэр санаата, кыаҕа, оннук ирдэбилэ, оннук сатабыла суох. Союз эрдэҕинэ эн үөрэҕи бүтэрдин путевка бэрилиннэ баҕа тундраҕа тиийэн палаакканан да олорон үлэлээ диэн условие этэ. Онон специалист тиийэр этэ. Билигин буолла кинилэргэ барар да эбит буоллахтарына харчы төлөөн, ону условия тэрийэн, туох баарын тэрийэн, бэлэмҥэ тиийэн баһаалыста үлэлээ эрэ диэх курдук эккирэтэ сылдьан тэрийэн эрэ биэрэр кыахха тиийэн боппуруос. Бу наһаа ньээҥкэлэһии буолбатах да. Уонна оттон бу эдьиэ той диэн бу боппуруостар бу союз эрдэҕинэ суох этэ. Онон буоллаҕына оҕону толкуйдуурга үөрэтэллэр этэ. Память сайдыыта уонна выразительное чтение чуолкайдык, бытааннык олох быһааран кэпсиир кинэ тугу учуутал кэпсээбитин кэпсээбитин эргийэ түһэн баран ол тугу кэпсээбитин ис хоһоонун төптөрү кэпсиир кинэ билигин тугу эдьиэнэн автоматика буолла мин тоҕо толкуйдуохпунуй эдьиэ баар дии интернет баар дии Оҕо толкуйа, памята уонна инники өттүгэр итини олоххо туруутугар сүрдээх ыарахан балаһыанньалары тэрийэн эрэбит. Тэрийдибит даҕаны. Жириновскай сөпкө эппит. Маннык үөрэҕинэн биһиги бу сотору Россия поколениета үлэ үлэҕэ стройга таккыытыгар Россия бэйэтин дьаһанар специалиһа суох буолуо диэн. Тас государстволарга киирэн таххан үөрэммиттэр, олор киирэн дьаһайыахтара диэн олох сөпкө эппит. Өп өйдөөтүбүт аһа. Булунтан эриэннэр ханааларын үлэһитин. Инньоттон истэбит тии булаппыт вот. Иһиттибит Иһиттибит болҕомтоҕоллубут. Дьэ кэлэр сылга Улуу Кыайыы уһун сылын бэлиэтээри олоробут. Маныаха оттон Лия Николаевна бу Кыайыы 75 сылын көрсө «Они вне времени» диэн кинигэ тахсан турар. Бу кимиэхэ анаммытай бу кинигэ таххарыгар кимнээх көмөлөспүттэри уонна оттон сыалын-соругун туһунан Бэһис кинигэбит. Бу бэһис кинигэбит. Они вне времени диэн үрдээх табыллыбыт ааттаах бу дьон ханнык баҕар бириэмэни курдат ааспыт дьоннор диэн. Ол оннук дьоннору биһикиллэрбиппит бу ис түһүмэхтээх манна сэриигэ кыттыбыт учууталлар, буойун учууталлар уонна биһи үөрэҕириибитигэр государственнай политиканы туппут халайааччыларбытын киллэрбиппит. Онуттан бу кинигэни хомуйан уонна редакциялаан оҥорбут Варвара Сергеевна биһиги ол иһин миэхэ бүгүн итэҕэйдилэр бу кинигэни кыратык сырдат диэн. Онон үөрэ-көтө долгуйа мин ону кэпсиибин. Оттон уһуннук кыайан кэпсээбэппин, дьонум эмиэ ону маны кэпсиэхтэрин наада. Ол гынан баран мин бу кинигэ туһунан этиим иннинэ Мүнүүтэ аҥаарыгар тапталлаах Өймөкөөнүм туһунан этиэм этэ. Мин Өймөкөөҥҥө 33 сыл үлэлээтим. Били жили-были старик со старухой 30 лет и 3 года диэн эпос диэбиккэ дылы оннук. 33 сыл үлэлээтим, онтон ити 19 толору сылы методист, инспектор, заведующий филиала буолан үлэлээбитим. Оччолорго оннук методиһынан, инспекторинэн үчүгэй учууталлары талар этилэр. Билигин даҕаны оттон оннук систиэмэ баара буолуо диэн эрэнэбит. Хуб олорор дьон бары чулуу учууталлар буолан талыллан онно үлэлээбит дьоннор. Онон буоллаҕына мин Ол 19 сылы быһа биэс саха оскуолатын, алта уһуйаанын, ДЮСШ-ны кытары мин тыа иһигэр үлэлээбитим. Бу кэлбит дьон бары тыа дьонобут. Онон ити тыа иһирин проблематын эттэхтэринэ ити билигин тыл эппит булуҥ киһитэ холобура полемика хонуутугар киһи хаһан да бүппэт кэпсэтиитин кырдьык саҕалаата гынан баран бүгүн биһиги хайысхабыт арыйатын кэпсиирбит онон бырастыы гыннын биһиги кини ыйытыы курдук ыйыппата санаатын эттэ Санаат бэйэтин ыарыытын эттэ ол ити ити биһиэхэ эмиэ үрэхпитигэр баар Раиса Николаевна мааҕын таарыйан ааспыта ол итинник ыарахаттар биллэн турар Өймөкөөҥҥө эмиэ бааллар ол гынан баран Мин бастаан онно тиийэрбэр учууталлар били путевканан кэллибит да үлэлиибит. Үчүгэй баҕайы мин Өймөкөөн дьонун 33 сыл устатын тухары үлэһиттэрин, кыахтарын сөҕөн баран оннук сөхпүтүм ааспакка кэллэ. Үрдээх үлэһит дьоннор тоҕо диэтэххэ кинилэр климаттара ыарахан эбит. Отту билиҥҥээҥҥэ дылы отун илииннэн оттууллар, ууну кэһэ иһиллэн. Тоҕо диэтэххэ техника кыайан сыллыбат үгүс сиригэр. Чэ оннуттан сүрдээх үлүгэрдик наһаа тэринэн, үчүгэй баайытык бэйэлэрин көрүнэн олороллор. Уонна ол ити үлэлиир кыахтарын, айылҕаны кытта алтыһыыларын, ону хатаан ньыманы тутталларын оҕолоругар, улууларыгар биэрэн олороллор. Онон мин түгэнинэн туһанан Өймөкөөнүм дьонугар эҕэрдэбин тиэрдэбин, кэлэн иһэр Саҥа дьылынан чуолаан тыа сирин Өймөкөөн тыатын оскуолатын педагогтарыгар, уһуйаанын иитиллээччилэригэр уонна бэйэбин кытары өр сылларга үлэлээбит коллегабар Мария Николаевна Слепцоваҕа быйыл аҕыһуонун туолла уонна Александра Петровна Тарковаҕа эбээн тылын үөрэппит эдэр кыахтаах коллегабар. Кини билигин колледжка ол эбээн тылын үөрэтэ педагогическай колледжка. Онтон бу билигин бу кинигэҕэ тохтуур буоллахха, оттон мин бу ол Өймөкөөнтөн бу сэбиэккэ талыллан сылдьарым миэхэ улахан чиэс. Варвара Сергеевна миигин куоракка манна көрсө түһээт хаба туура тардан ылан сэбиэккэ киллэрбитэ. Онуттан мин эмиэ холобура миигин сыаналыыр буолан киллэрдэ диэн саныыбын уонна киниэхэ оттон туох баар кыахпынан көмөлөһө сатыыбын. Бириэмэм тиийэринэн, тоҕо диэтэххэ мин өссө биир үлэлээхпин, мин кэргэним сылгыһыт, ол хаһаайыстыбатыгар туох барытын көмөлөһө олоробун суругум бичигин. Оннук буолла. Көмөлөөн. Так, бу биһиги республикабыт үөрэхтээһинин ситимин кыайыылара балысханнар. Тоҕо диэтэххэ биһи Россия үрдүнэн элбэҕи бастакыннан оҥорбуппут. Ити Евгения Исаевна үлэтинэн кэпсээтиҥ дии. Ону мин этэ барбаппын. Ол тоҕоннугуй? Тоҕо дии? Ол тоҕотун тохтобул кэнниттэн, Евгения Николаевна. Бииргэ болуҥ доҕоттор, билигин үс мүнүүтэ уйук, ол кэттэргиллиэхпит. Миэхэ кыратык биэрэр дии. Биир Саха Республикатын педагогическай үлэ бэтэрээннэрин сэбиэтин туһунан биһи бүгүн кэпсэтэ олоробут доҕоттор. Тохтобул кэттэргиллэбит. Маныаха оттон бу Кыйыһа 15 сылын көрсө тахсыбыт кинигэ туһунан биһиэхэ Алина Николаевна кэпсии олорбутуҥ, кэпсээн саҕалаабытыҥ диэххэ, дьонум баһаас тэһитэрэҥҥин. Биһи республикабыт салалтата ыытар, утумнаахтык ыытар государственнай политиката күүстээх буолан, үөрэхтээһин сайдыыта балысханнык барбыта. Оттон биһиги бэйэбит үлэлээбит кэрдииспитин эрэ этэр буоллахпыт дии. Ол оннук политика урутуруккаттан баар. Чэ, биһи билэрбитинэн холобура Гаврил Иосифович Чиряев ити Шарины өйөөбүтэ. Саха тыла билигин ол иһин билиҥҥээҥҥэ диэри тыыннааҕа. Онтон биһи кэммитигэр Михаил Ефимович Николаев. Михаил Ефимович Николаев оһуоба тыа сирин тыа оскуолаларын туһунан наһаа үчүгэй тыллары тэтэлээбитэ элбэх сирдэргэ ону научно-практическая конференция Белгородка холобура бүтүн Россиятааҕы уонна омук сирдэртэн кэлбит дьоҥҥо кини бу Саха сирин тыатын оскуолаларын туһунан наһаа үчүгэйдик тыл этитэлээбитэ баар. Онон холобура биһиги оттон бүгүн ону махтана саныыбыт, ону мин бу кинигэҕэ ыстатыйа таһаарбытым. Просвещение словом или парадигма выступлений первого президента о сельской школе о сельском учителе диэн Онон холобура биһиэттэн Михаил Ефимовичка махталбытын онон биллэрэбит. Биһиэххэ үлэлиир сэбиэппит үлэлиир хайысхата биирэ итинник государственноһы ытыктааһын уонна быйыл биһиги Хатырыкка эмиэ ити государственнай түмэлгэ Максим Кирович аатынан государственнай түмэлгэ бара сылдьыбыппыт. Оттон бу 25 сылга үүнэр сылга Николаев центрга өссө төгүл барыахтаахпыт. Биһиги 19 сыллаахха сылдьыбыппыт. Онно биһигини кытары Анастасия Яковлевна Александрова Эдьигээҥҥэ Михаил Ефимовы үөрэппит учуутал баар этэ, барса сылдьыбыта. Дьонум эмиэ тыл эттим. Улус үчүгэй. Дьэ, Антония Егоровна, хэбиэт ханнык үлэтигэр холобура тохтооҥҥун эмиэ? Мин бу хэбиэккэ киирбитим иккис сылым. Отой икки сылым биллибэккэ ааста. Икки улахан бырайыакка куратор гынан кэбистилэр. Инньэ гынан просто бүтүн нэһэбиэтинэн икки быыстапка оҥордубут. Бастакы быыстапкабыт Варвара Сергеевнаҕа персональнай олох аан бастаан олоҕугар аан бастакы персональнай быыстапканы тэрийэн кэбистибит. Наһаа ыарахан этэ ол. Тоҕо диэтэххинэ, хороҕо ити холобур биэрии да ыытаргар арыт киһи тиийбэт, арыт материал тиийбэт. Оттон Варвара Сергеевнаҕа Ыалай балкон, архыыба. Дьэ ол архыыба хаастыбыт үчүгэй оҕустук. Онтон күн аайы хаҥаттан хаҥа материал тахсан иһэр. Аны буоллаҕына кинини хайдаххынан холбоон турар бу киһини эн көрдөрөр буоллаххына личность быһыытынан көрдөрөр буоллаххына хайаан даҕаны төрүччүтүн үөрэтиэхтээххин, кини бэйэтин үлэтин үөрэтиэхтээххин. Ону кини буолла биир өттүттэн улуу Хибиэрэп аҕата Ити американецтар хаасырыһаллааҕыта киниттэн куолайын атылаһатаабыттара дьэ бу тыыннаах киһиттэн. Ону кини отой биэрбэтэҕэ, бу биһиэхэ хаччытын кутан биэрэбит. Оттон эн буола биһиэхэ өллөххүнэ куолайгын ылыахпыт диэн. Ону кинилэр кулон оҥороору гыммыттара, тугу гыммыттара биллибэт. Инньэ гынан буоллаҕына ол хибиэрэп хайаан да баар буолуохтаах. Аны ийэтэ бу аҕыс оҕотун илдьэ хаалбыт ийэтэ туох да үрдээх ийэтин бээтин ийэтинээн эбэ Ульяна Васильевна уонна Анастасия Потаповна буоланнар аҕыс кырбый оҕону атахтарыгар туруораллар. Өссө ол атахтарыгар туруоран баран кинилэри үрдүк үөрэхтииллэр. Өссө ол үрдүк үөрэхтээн баран кинилэри өссө дойду бастыҥ вузтарыгар үөрэттэрэллэр. Уонна Анастасия Потаповна оҕолорун бу республикаҕа үс үтүөлээх үлэһити иитэн таһаарда. Культура үтүөлээх үлэһитэ, үөрэҕирии үтүөлээх үлэһитэ уонна доруобуйа харыстабылын үтүөлээх үлэһитэ. Инньэ гынан дьэ биир өттүгэр ол оннук көрдөрүөххэ диэн буолла. Иккиһигэр буолла Варвара Сергеевна бээтин үлэтэ диэн оттон 67 сыл тухары бу үөрэҕириигэ хибилиҥҥээҥҥэ диэри үрдүк трибунаттан түспэт киһибит. Баар суох лекторбут, баар суох докладчикпыт уонна кини ол үлэтинэн ону көрдөрүөххүн наада дии. Ону арыйыаххын наада. Аны бээтин дьэ үчүгэй бааты туруортаан кэстибит. Наһаа үчүгэй выставка буолла. Дьон бөҕө кэлэн барда. Ити Евгения Исаевна просто кэлбититтэн наһаа арыйбыта. Кини музей история образования города Якутска арыйбыт киһи. Отой хаһан да суох музейы. Инньэ гынан дьэ киһи бөҕөтө кэллэ. Элина Христофоровна Голомарева кэллэ. Депутат Ил Түмэн. Аны Мария Петровна кэллэ, управление образования Дьокуускай киэнэ. И ото дьоннор диэн олохтобустолору. Оҕолор да кэллилэр, эдэр учууталлар да кэллилэр. Сылы быһа үлэлээтэ. Аха, откры, открытиебыт дьэ оһуобай били музейдарбыт хаам үчүгэй устуулларын таһаардылар. Венской устуул диэн ааттыыбыт. Аны кыһыл лентаны астыбыт, аны киинэннэн хаҕалаатыбыт. Аны ити Варвара Сергеевна отой наһаа элбэхтик туохха суруйар, хаһыакка суруйар. Ол ону наһаа үчүгэй планш раскладушка диэн былыргы аата. Раскладушка оҥорон икки уһун остуолга тэлгээн кэбистибит. Дьоннор кэлбит дьоннор дьолох просто көрөн, көрөннөр, үөрэннэр, киһи бөҕөтө сылдьан, дьэ биһиги отой Хаха иһин үөрэҕириитин историятын барытын көрдөрөн кэбистибит бу биир киһиннэ. Дьол үчүгэй. Екатерина Петровна, эн оттон бу кинигэлэргэ тутан олорон. Мин бу кинигэлэрбин Варвара Сергеевна кэпсээр совет урукку үлэтин диэн курдук эппитэ. Бу мин Орто Халымаҕа төрдөн биэс сыл үлэлээбит киһибин. Онно үлэлии сылдьан бу уонча кинигэни туох үөрэхтээһиҥҥэ этнопедагога таһааттарбытым. Онно бу үөрэхтээһин 175 сылыгар маннык кинигэни мунньан таһаарбыппыт. Николай Иванович Шарин бэркэ көмөлөспүтэ. Уонна учуонайдарбыт Мария Ивановна Старостина, Николай Спиридонович Бандеров, дьэ баар ол саҕана тыыннаахтар төһө кыалларынан эми бары көмөлөспүттэрэ. Ону таһынан биһиги Бандеров Николай Спиридоновиһы кытта «Их помнит Колыма» диэн Улуу Россия киэҥ уораҕайыттан кэлэн Орто Халымаҕа үлэлээбит сүүс сүүрбэччэ учууталы испиэһэктээн уонна Халымаҕа олохсуйан хаалбыттарга очерк суруйан кинигэ таһаарбыппыт. Онтон датын ити этнопедагогиката оннук уонча кинигэ элбэх. Онтон билигин буоллаҕына 2029 үөрэх сылларыгар биһиги улууспутугар Орто Халымаҕа үөрэхтээһин оскуола маҥнайгы оскуола аһыллыбыта 200 сыла туолар. Ол иһин бу 200 сылга эмиэ мин коллегаларым, онно үлэлиир туох олохтоохтор, үлэһиттэр бары наһаа үчүгэйдик бэлэмнэнэн юбилейи тэтимнээхтик, суолталаахтык ыытыахтара диэн мин эрэнэбин. Биһиэтин ити оскуолаларбытын кытта наһаа сибээстэһэбит, үлэлээбит сирдэрбитин кытта. Мин холобур 2005 сылтан ыла тугу тхайыбын оҕолорго үлэлээбит оскуоланан Любскай орто оскуолатыгар 10 тыһыынчаннан алгыс тыл кытта сертификат туттарабын сыл ахсын. Быйыл сүүрбэ сылым туолар. Стипендия. Стипендия. Оттон кырата бэт ол стипендия дииргэ, ону сертификат курдук туттарабыт. Ол иһин эдэр көлүөнэни кытта биһиги туохпутун быспаппыт. Ол быспаппыт буоллаҕына билигин биһиги өссө биир мин наһаа улахан үөрүүлээхпин Николай Иванович Шарин аата үрдүкү биһиги Орто Халымабыт тумус туттар киһибит, миниистирбит аата бу Дьокуускай куорат 39 оскуолатыгар иҥэрилиннэ. Бу иҥэриллиигэ даҕаны бэрт элбэх үлэ кэнниттэн иҥэрилиннэ. Ол хамыһыйан икки сыл тухары быатын кэпсэтэн-ипсэтэн Федосия Васильевна Габышева салайан хамыһыйан үлэлэппитэ. Ол хамыһыйаҕа мин эмиэ үлэлэспитим. Инньэ гынаммыт биһиги дьэ үөрэн-көтөн турабыт бу улахан оскуола Улуу Халыма уолун аатын сүгэр. Оттон итэтиллибитин курдук биһиги оскуола мероприятиятыгар барытыгар сырыттыбыт, кэс тыллар эттибит, кинигэлэрбитин бэлэхтээтибит. Ону таһынан биир саамай үчүгэй көрүҥэ диэн ити оскуолаҕа икки оскуола республика үрдүнэн Шарин аатын сүгэллэр. Орто Халыма орто оскуолата уонна 39 нөмердээх бу Дьокуускайдааҕы оскуола. Ол оскуолалар директордара, педагогическай коллектив, ученическай коллектив бу биһиги совет чилиэттэрэ мустан олордохпутуна Шарин оҕолоро баарына, сиэннэрэ, коллегалар үөрэппит оҕолоро баарына икки оскуола директордара договор түһэристилэр. Инники сылларга программанан, араас проекттарынан саҥа көрүүлэргэ, саҥа үөрэхтээһиҥҥэ, саҥа иитиигэ иккиэн сибээстэһэн үлэлиэхпит диэн. Онон ити икки улуу киһибит Шарин аатын сүгэр икки оскуолаҕа мин улаханнык махталбын уонна инники кэскили баҕарыам этэ. Михаил Ефимович Николаевка аналлаах эмиэ выставка арыйбыттара. Аха, Онно эмиэ кыттыбыппыт. Онно эмиэ кыттыбыппыт. Онтон бу кэнники буоллаана туохха сырыттым. Эмиэ Орто Халыма администрациятын тугунан сорудаҕынан кинилэр биһигини төрөөбүт дойдубут бу сүгүн олорпот диэбит курдук. Үчүгэй баҕай сорудах биэрэн иһэллэр. Ол онно буоллаҕына Хаҥалас улууһугар Өктөм сэлиэнньэтигэр научно-практическая конференция буолла. Бу конференцияны гуманитарный институт, Өктөм нэһилиэгин администрацията, оскуолата, краеведческий музей, республикатааҕы архыып, Ил, Ил Түмэн уонна саамай интэриэһинэйэ баны көҕүлээбит уонна бэйэтэ хара сырдаттан киэһэ бүтүөҕэр диэри салайан ыыппыт Афанасий Семенович Владимиров. Бу кини наһаа үчүгэйдик тэрилиннэ бу конференция. Чэ киһи барыта кытынна, 83 доклад иһитилиннэ уонна бу докладтарга буоллаҕына аата даҕаны интэриэһинэй Хаҥыл Хаҥалас аҕа уустарын нэһилиэстибэтэ кэми-кэрдииһи сири-уоту нөҥүөлээн диэн. Бу конференцияҕа саамай үчүгэй диэн улахан дьоннор буоллун даҕаны диэбит курдук араас оскуолалартан, даже Дьокуускай куорат оскуолаларыттан кытта үөрэнээччилэр кытыннылар. Бу оҕолор үлэлэр үчүгэйэ научная. Истэр үчүгэйэ, учуутал үс хоһоон учууталлары бэлэмнээбиттэр үчүгэйэ киһини үөрдэрэрэ. Онон мин икки секцияҕа кыттыбытым онно. Сүүрэ онно сордахпын ол улууһум сордоон толоруохпун наада. Мин боллоҕон он биирис көлүөнэ сиэнэбин ынахтаах хотун Хаҥаластан барбыт эмээхсин дьахтар сылгыны ынаҕы үүрэн Орто Халымаҕа тиийэн кырдьаҕас Дьархаттаах диэн сиргэ олохсуйан Уһун Халыманы төрүттээбит дьахтар. Кини сиэнэ таралыйар диэн үс уол оҕолооҕуттан ортоку уолуттан Дарбыан диэн уолуттан тарҕаммыппын биһиги көлүөн. Ону кэпсээтим. Маҥнай секция, икки секцияҕа буоллаҕына дьэ ол кинигэни суруйбуппуттан аны генеалогия кэнники дьарыктанабын. Ол кинигэни суруйбуппутуттан буолан суруйбуппуттан бу аны икки секцияҕа генеалогияҕа ол таралыйар. Сыдьааннара дьэ бу билигин 11 12 13 көлүөнэ дьонноро кимнээх буолла, туох буолла, ханнык дьоннору бут таралыйар сиэннэрэ дарбыан доргут наһаа нуучча өлөксөй наһаа баай дьоннор бит олор тустарынан ситиһи. Онтон саамай үчүгэйэ резолюция ылынныбыт. Резолюция пууна элбэх, оттон саамай биһирэбил пууна туох диэн. Бу 83 доклад киирбитинэн кинигэ таһаарарга диэн. Оны испэр саныыбын мен Михаил Ефимович Николаев кытта хаста даҕаны көрсөн туспа кэпсэтэн халымааһырыттаҕына арыаллаан диэбит курдук сылдьыбыппыт ол иһин буола кинини киһи барыта ытыктыыр киһитэ. Оны кини биһигини Хаҥаластары побратим оҥорбута. Ол онно этээччи Хаҥаластар Хоту Хаҥаластары кытта связкитин быспакка, Хаҥалас улууһа куруутун туругура сайда турара буоллар диэбитэ. Дьол кинигэ таҕыстанна дьиҥнээх Хаҥалас улууһун энциклопедията буолуо этэ. Дьэ, күүтэбит кэтэһэбит. Кэтэһэбит. Көрөөччүбүт кыттыһар дииллэр. Истиэххэйиҥ. Алло. Олорун. Здорово. А, Покровскай термоас кирэбин. А, олус үчүгэй кэпсэтии бара турар бу эдьиийдэр, үксэ эдьиийдэр кэлэн бу ахтыы оҥорбуттара олус үчүгэй диибин. Ол гынан баран оттон эр дьон учууталлар эмиэ кыттыһа эбиттэр диэмин баҕа санаабын этэбин. Мин землягы Уонна суох диэн Туох бастакылар диэн ити билигин эмиэ кэллэ бастакылар. Урукку бастакылары умнумуохха наада диибин. Хайдах урукку бастакылары бу бастакы Ленин ордена ылбыт, бастакы үтүөлээх учуутал саха АССР үтүөлээх бастакы үтүөлээх учуутала диэн, саха РСФСР бастакы үтүөлээх учуутала диэн, СССР народный учуутала диэн, оттон бастакыла диэн элбэхтэр буолла. Ону ахтан ааһыахха баара сэйиибин. Тоҕо ол дьоммут ахтыллыбатылар. Мин холобура 1939 сыллаахха Саха СССРтан баран Калининтэн Ленин Кыһыл Знамя ордены туппут учуутал туһунан кинигэ суруйан турардаахпын. Ол муннук курдук Учууталлар улуус-улуус аайыттан төһө элбэх суруллубуттарын онон мин ахтан ааһыахха баарыта диэн баҕа санаабын этэбин. Махтал. Ахтыллыбыт этэ. Мин биир дойдулаахпар Хаҥалас биллэр киһитигэр Ермолай Еремеевич кэппиэттиим эрэтиннэ кыратык. Ити түмэл үлэтэ. Биһиэхэ үөрэҕирии түмэллэрэ республика да гиэнэ баар, Дьокуускай куорат да гиэнэ баар, улуус аайы баар. Ермолай Еремеевич, ити Чапаевка Хаҥалас үөрэхтээһинин түмүлүн Ноговицына Валентина Петровна туох да үрдээх үчүгэйдик оҥорон, дьаһайан, халайа сылдьар. Онно эн, онно биһиги сылдьыбыппыт, онно эн кинигэҥ баара чахчы. Оттон тиэн бэлиэтээһиниҥ саамай үчүгэй гынан баран биһи бүгүн этэн аһарбыппыт. Биһи үлэлээбит кэрдииспит кэмин этэбит. Ол туһугар Онно оттон сэбиэт үлэтин. аныыбыт. Уонна сэбиэт үлэтин. Махтал, Ермолай Андреевич. Любовь Тимофеевна, Раиса Николаевна, баккалорлар дьабаалыста тылла биэрэххэйиҥ, Любовь Тимофеевна. Сөпчө мен бу бүгүн бу кэпсиигэ олороммун хайдары бэйэм испэр санаатым. Наһаа хайдары туох дьоллоох киһи диэн. Тоҕо диэтэххэ, ол хара манныгыттан Үлэһит буолуохпуттан 74 сыллаахха миигин аҕам кэриэһинэн Чурапчы улууһугар таххан турабын. Орто Халымаҕа бараары уже тэринэ сырыттахпытына Уларытан көстүлэр. олох дойдугар барарым буоллар диэтэ аҕам. Инньэ гынан аҕам сыл өлбүтэ. Ону мин аҕам кэриэһин толороммун үөтүн тоҕор холкуос председателэ туох да бу страшный улахан кут-суран сут-кураан кэмнэригэр биир да сүөһүнү биир да киһинэн чирэппэккэ бэйэтин Бахсы нэһилиэгин ол дойдутугар хаалбыт Островскай колхоһу наһаа үчүгэйдик тутан, наһаа үчүгэйдик дьаһайан билигин дьон махталын ыла олорор ылбыт оҕонньор. Ол кини кыыһа буолабын, онон ол аҕам кэриэһинэн таххан турабын. Уонна дьааһын бастакы түбэспит учууталым Чичибутов Дмитрий Павлович диэн народный учуутал. Саха Республикатын народнай учуутала, Россия үтүөлээх учуутала. Адьаха үчүгэй киһиэхэ түбэспит эбиппин. Кини директор. Ону биһи олох эдэр булаппыт. Университеты бүтэрэн баран дьэ хамнаспытын ылыбыта Чурапчыга аһыы киирэбит остолобуойга. Туох кистэлэ кэлиэй. Ону буоллаҕына кэлэн иһэммит биирдэ самосвалга олорсон кэлбиппит. Онно мин завучтарым мен олоробун. Дмитрий Павлович наһаа үчүгэйдик ыҥыран кэпсэтээччи биир-биир. Наар бүрүкэнэн иин сылдьабын Любовь Тимофеевна ити бүрүкэнигини походка кэтиллэрэ ордук буолуо этэй диэн. Итинник наһаа тактичнайдык наһаа үчүгэйдик кэпсэтэр кини. Ол оннук киһиэхэ түбэһэн, онно дьэ киниэхэ такайыллан, дьэ онтон дальше икки сыл үлэлээбитим кэннэ районуга ылаллар. Онтон дьэмиэдьэхэ үчүгэй учууталларга Ермолаев Алексей Петрович курдук новатор учуутал, Ишковскай Николай Иванович курдук үтүөлээх учуутал наһаа үчүгэй наставниктардаах этибит биһиги. Аны буоллаан учуутал методигын үлэлии сылдьабын. Туох кистэлэ кэлиэ куобах бэргэлээх, хаатыҥкалаах киһи методист киһи оттон оччолорго иһин хотун курдук буоллаҕа дии. Тиийэбин ол кинилэри бэрэбиэркэлии диэн. Ону ол дьахха үчүгэйдик сыһыаннар көрөр буоллаа дии. Үрдээх эдэр киһи ол гынан баран хайдары наһаа Муударай. Билбили наһаа муударай, наһаа бэйэтэ үчүгэй сыһыаннаах эбит киһиэхэ адьаха үчүгэйдик сүбэлиир, наһаа үчүгэйдик кэпсэтэр. Туора олох туох важный пай киһи кэлбит курдук наһаа үчүгэйдик олох тутан хабан адьахай мааны адьахай ото Чурапчы звездата буоллаҕа диэн. Ону мин наһаа махтанабын Чурапчым дьонугар. Бу ылынан бу үөрдээх улахан үлэҕэ дьэ холобур сылдьар киһи буоллаҕым дии. Манна нуучча методист онтон шведская буолан хааллым, онтон рenoviция буолан хааллым. Бу маннык улахан үлэҕэ сылдьар киһиэхэ ото туохтаах эрэ буолан үлэлии сылдьар диэннэр ачах үчүгдүк сыһыаннаһаннар, үөрэтэннэр, такайаннар оттон бу билим бу хайхат диэн болордоҕум дии. Онон дьоммор норуоппар Чурапчым дьонугар учууталларгар наһаа махтанабын. Олох наһаа махтанабын. Наһаа үчүгэйдик сыһыаран оройуонум салалтата үчүгэй үлэлэтэн бу үөрдээх улахан званиеларга тиксэн олордоҕум дии. Дьэ итинник этэн тураммын маннык этээри гынабын. Дьонтон итинник дальше үчүгэйтэн үчүгэй дьоннорго киһи түбэстээ түбэһэн бара турар эбит. Онтон дьэ метод киирэн үлэлиир тахпына бу Варвара Сергеевналаах илиилэригэр түбэһэммин. Ол аҕа эмиэ хайдары билэдэр баайбын быһылах наһаа үчүгэйдик ылынаннар наһаа үчүгэйдик сыһыаннааннар эмиэ дьэ Варвара Сергеевна туох баарга барыта үөрэтэр. Олор бу һэттэн һэттэн буолла. Онуоха ол сүүрбэччэ сааспыттан быһа колор кини миин бу постоянно маннык арыллыы сылдьан бу такайа сылдьар. Тугу таҥнаргыттан хайдах кэпсииргиттэн тугу этэргин олох барытын үөрэтэр. Ол иһин ити наһаа таһаарбыт эбит. Оттон киһиргээбэппин гынан баран все-таки дьахай туох буолла диэбипте Чурапчы аан бастаан институт аһыллар институт проректорынан үлэлиибин. Чурапчы Дмитрий Петрович Коркин ааттан улахан школа буолла ону директордыыбын, районо сэбиэдиссэйдиибин. Ити улахан баа үлэлэргэ итинник улахан доверие баар буолан, онно бу дьон көмөлөрүнэн тахсыбыт эбит диэн тахсыбыт эбиппин диэн махтанабын. Бу советы кыдьык далааһыннаах үлэни ыытта. Мин элбэх советы истэбин. Ол гынан баран биһи курдук үлэлээччи итинник барда. Үлэлээччи дьэ итинник олох просто күн бүгүнүгэр дылы болох на полный серьез олох үһүгэр сылдьабыт. Эпте олох. Онон дьэ махтал Варвара Сергеевна ити барда кини өтө көрүүтэ, кини барда былааннааны туох бар үлэни бартын билэр буоллаҕа диэхэтте. Ити үлүөрдээх историяны үөрэҕэр историятын бартын суруйда. Методическая служба историятын барытын суруйда, барыта кинигэ. Ону таһынан ити педагогическая энциклопедия. Үрдээх буотах да биир киһиэхэ. Олох адьаҕайдаах үлэни ыыта олорор. Онно мин бу бүгүн түгэнинэн туһанаммын Варвара Сергеевнаҕа олох махтанам. Бу биһи бары бу кини бары бу кини үөрэнээччилэр олоробут. Оннук. Кини ииппит дьонноро, кини такайбыт дьонноро. Эдьиийбит. Дарья Николаевна. Кыргыттарым диибин. Кыргыттар үлэлээбит улуустарыгар махталларын тиэртилэр, коллегаларыгар, такайбыт наставниктаргар мин эмиэ Муома улууһугар бу сүүрбэччэ сыл үлэлээн үлэм тахсан тахсыбытыгар кини бу учууталларыгар, кини олохтоохторугар эмиэ махталбын тиэрдэбин уонна Саҥа дьылынан эҕэрдэбин. Барыта ситиһиилээх буоллун, барыта үчүгэй буоллун. Уонна ото бу сэбиэт үлэтин туһунан этэр буоллахха, биһиги холобур 15 сыллааҕыта тэрилиннэхпит дии. Ол онно биһиги бу хаамай эдэрдэр бу Лидия Николаевна мин холобура уже алтуончабыт этэ ол хаҕана. Саамай эдэрдэр диэн ааттаахпыт ол алтуоннахтар. Онтон ол аата биһигиттэн саастаах дьоннор бөҕө олордохторо дии аҕуһуннахтар бааллара. Ол олор бу билигин хорохтор ото хуохтар. Инньэ гынан Бу билигин биһиэхэ саамай хаастаахтарбыт холобура тоҕуһуннарын ааспыт киһилээхпит. Тоҕуһун хаастаахтар үстэр биһиэхэ. Үстэр эбит өссө ха. Тоҕуһун хаастаахтар үстэр. Итинник сыл аайы аҕуһуннарын тоҕуһуннарын ааспыт дьоннорбут били эбиллэн иһэллэр бу 15 сыл тухары. Инньэ гынан ото биһиги бу уже туоммутун ааһан олордохпут дии холобура. Онон бу дьоннор, конечно, доруобуйаларын көрүнэллэригэр эмиэ болҕомто ууруллар Хэбиэт аатыттан. Ону бу Варвара Эргевна этиппитигэр дылы министерствоны кытта постоянно сибээскэ үлэлиир. Аны ити Сосновый бор диэн үөрэнээччилэри хайыннарар туохтаахпыт, лааҕырдаахпыт сылы быһа үлэлиир. Ол олор былаана бу кырдьаҕастар күннэрин уонна ити учуутал күнүн иннигэр. Көлүөнэлэр уопуттара диэн ааттаан үчүгэй баай икки нэдиэлэлээх сынньалаҥы тэрийэллэр. Ол онно биһиэхэ сөптөөх миэстэни ыллата бу анатар Варвара Сергеевна төһүүрэн-көтөн сибээс тутуһан, конечно. Инньэ гынан ол онно уонтан таххалыы иҥэн киһи сылдьар. Мин холобур ол арыый эдэрдэр буолан биһиэхэ айахта ырыттыбыт. Арыый даҕаны үтүөттэ ырыттым. Үчүгэй баҕайы бары бу коллегаларбытын кытта көрсөн күн аайы көрсүбэт буоллахпыт дии барыта төлөпүөнүнэн батсаабынан. Онон ол онно олох дьэ били икки нэдиэлэ устата бииргэ олорон доруобуйа көннөрүнэн, туох баар мероприятиеҕа кыттан, үлэбитин сүбэлэһэн иҥин сылдьабыт. Ото быйыл буоллаҕына биир нэдиэлэ сырыттыбыт, ити аҕыйах эбит дии санаатыбыт. Аны буоллаҕына икки төгүл Ленские зори диэҥҥэ бу эмиэ тобар баар эргэмнэ личнэй кэпсэтиитинэн Табагинскай, Табагинскай мыска баран эмиэ сылдьыбыттаахпыт. Ол онно буоллаҕына били досуговай өттүн бэйэбит тэринэр буоллахпыт дии. Ол онно дьэ литературнай гостиной диэн ити суруйааччы холобура Нанова Солдатова Вераны ыҥыран көрсүһүү оҥорон уонна да бу доруобуйабытын хайдах тупсаран уһуннук уонна бу активнай олоҕу олорорго хайдах дьаһанабытый диэн боппуруостарга эҥин дьэ лекция бөҕө, кэпсэтии бөҕө буолабыт буоллаҕа дии. Онон ити досугабай туохпут итинник эмиэ барар. Ото элбэх экскурсия буолар, экскурсияларга ити барабыт, эбэһээт наһыллааҕы былаан бөҕөтө баар. Көрсүһүүлэр бөҕө, ити кинигэ таһаарыы тэҥинэ диэн ити элбэх. Мин ити сынньалаҥҥа тохтоотум. Дьэ, Варвара Сергеевна, эйигини түмүктүөххэ. Түөрт мүнүүтэлээхпит, онон түмүккэ тугу этиэҥ этэ? Саамай бу үүнэр дьылга Кыайыы аҕыһын сыла туолаары турар. Онон хибээскэлээн биһиги эмиэ үлэни ыыта сылдьабыт. Тоҕо диэтэргит анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарыгар биһи олох кыттыһа сылдьабыт, онно көмөлөһүүгэ, харчы хомуйуутугар ити республиканскай советтар биһиэхэ отон этэллэр буоллаҕа дии хайыы көмөлөһө ону көмөлөһөбүт. Аны биһиги хэбиэппит чилиэнэ Елена Егоровна Семенова диэн баар. Ити педагогическай наука кандидата, бэйэтин учууталын учуутала уонна Сунтаар улууһугар методическай сыантыры халайбыт улахан уонна гимназияҕа, лицейгэ өр сылларга завучтаабыт киһи биһиги сэбиэппит чилиэнэ. Икки сылы быһа Кыайыы сиэннэрэ диэн волонтерскай туохха группаҕа киирэн баран ити сеткэлэри оҥорууга маскировочнай сеткэлэр диэн ону оҥорсо сылдьар эптиэ. Уонна ити Сунтаар лицейигэр оҕолор кинигэ оҥорбуттара. Ол кинигэ буолла аата «Не заживающие раны войны» диэн. Ол кинигэҕэ дьэ ол Елена Егоровна урут үлэлээбит оскуолатыгар көмөлөһө сылдьар. Биһи бары оскуолаларбытыгар үөрэммит, үлэлээбит оскуолаларбытыгар эмиэ хайда эрэ көмөлөһөбүт, эмиэ сибээстээхпит. Ол курдук мин Түбэй Дьаархан оскуолатыгын бүтэрбитим Хунтаарга аҕам аатын сүгэр, Сергей Зверев аатын сүрү оскуола. Онно үөрэнэн бүтэрэн баран аны үлэбин онно хаҕалаабытым. Ону дьэ бу апрель ыйга муус устарга төрдүскэ аҕам үс Хүрбэбиэс сылын туоларына хибээстээн, ол оскуолаҕа улахан научно-практическай конференцияны ыытаары тураллар, мин аҕабар ааттааннар. Онно дьэ ыҥыраллар, Варвара Евгеньевна кэлэн, дьэ ону суола ииһэ ырааҕыттан ыраҕырҕатабын. Так, аны туран маннык диэн этээри гынабын. Ити энциклопедияны барын баарын эппитим алта томнааҕы. Онно туох 181 буойун учуутал киирэн турар ити алта туомҥа барытыгар уонна туох баар үтүөлээх учууталлар Россия киэннэрэ, Саха сирин киэннэрэ түөрэ бары онно киирэн тураллар. Уонна араас мэтээллээх, уордьаннаах дьэ онно методическай үлэ корифейдаахпыт биһиги биһиги бары наставникпыт Николай Егорович то есть Василий Егоров диэн. Кини киирэн кинигэбитигэр бу кинигэҕэ баар эмиэ киирэн турар. Бу манна бу мэтириэтэ эмиэ бу олорор. Хепте бу көстөн олорор киһи вообще. Ол киһи буоллаҕына дьэ сэрии кыттыылааҕа. Эпти. Кыһыл сулус уордьаннаах, элбэх-элбэх уордьаннаах уонна Сталинтан 13 благодарностаах киһи. Түөрт ааттаах учебниктары саха тылыгар уонна методическай пособиелары оҥорбут киһи дьэ улахан киһи биһи наставник бар билэбит кинини методист этэн институкка. Дьэ махтанабыт. Бүгүн оттон эһини кытта бу биир да чаас иһигэр быһа бииргэ алтыспыппыттан үлэҕит туһунан истибиппиттэн бэйэбин дьоллоох киһи санааҕынабын. Киһи оттон эһигини лекция курдук истэ олоруох курдук. Онуттан халгы даҕаны бу эһиги сэбиэккит таһаарылаахтык үлэлээтин, бу үөрэх сайдыытыгар бэйэтин кылаатын киллэрэ турдун. Онуттан эдэрдэргэ сүбэ мабула сылдьыҥ, көрөс да сылдьыҥ диэн баҕа анаабын этэн тураммын, бүгүҥҥү биэриибитин түмүктүүбүт. Махтал буоллун. Күндү көрөөччүлэр, көрсүөххэ диэри хассын быһа бииргэ сэрэдэҕэ таххыахпыт. Көтүппэккэ көрөөрүҥ бииргэ буолаар.